Garri. Garri. Garri, I'm sorry to say this, Garri. Garri, I never meant to do this. I never meant to leave you, Garri. You have been saving my life. You have been my savior for years. You are always my last hope, Garri. But Garri, I'm sorry I'm going to leave you because you have joined them. You don join the queue. Now, you are expensive. I can no longer afford you again. Before, before, anyhow, anyhow, I go manage you. But now I cannot manage you again. The money to buy you no dey. The last time I go market, one cup 300 naira. How? How, Garri? Only you wey I dey manage all this while. Now, they don succeed to carry you join their queue. Garri, Garri, I no fit afford you again. I cannot continue like this. Garri, you have been my last hope, but as it is now, Garri, bye bye. This one na the last hope wey I get. If e finish now, I no go ever buy garri again because you don cost. Garri, you don cost now. Hey, what will be my last hope again? Now that garri is expensive, wetin I go use do? Wetin I go use do my last hope? Garri, now wey you don cost, now wey you don cost, wetin I go dey depend on? Wetin I go dey depend on, Garri? Hey, I don finish for this country. Garri, bye bye. Bye bye.